sihol patugahkon hubani kuria Rom, lang pitah sekedar mangkatahon, tapi domma iahapkon si Paulus gogoh ni Ambilan na Madear na marhorja ibagas goluhni. Na hinan mampardakdak halak na porsaya. Halani gogoh ni Ambilan na Madear, gabe halak na manramotkon pakon mampardiatei halak na porsaya. Gogoh na humbani Naibata marhorja bani ganup limit ni goluhni. Lang ibatasi situasi pakon kondisi, lang ibatasi suku bangsa, ase bani sagala na porsaya, halak Jahudi atap halak Gorik. Ambilan na Madear ai ma hagogohon ni Naibata na paluahkon. Paulus mangaku gabe apostel bani halak lang Jahudi, ase tetap ope merasa marutang ia hubani halak na lape ongga manangar Ambilan na Madear. Lang pitah bani na lape manangar, tapi dihut do bani halak na manangar, na lape mangkagoluhkon. Ase ganup halak mangahapkon hagogohon ni Naibata marhitei na manangar Ambilan na Madear in. Humbani haporsayaon hubani haporsayaon, nini bani 17. Hagogohon ni Naibata na boi paluahkon marhitei Ambilan na Madear na iambilankon Paulus hubani kuria Rom marhitei suratni. Ibagas Ambilan na Madear ipatalar do haganup hapintoron ni Naibata. Hapintoron na pitah Naibata do hansa simadasi. Hapintoron ni Naibata ai mambobai haganup halak na porsaya, humbani haporsayaon hubani haporsayaon. Halak na porsaya dobkonsi ipauli-uli ganup ari marhitei Ambilan na Madear, lambin marulih janah lambin totap ibagas haporsayaon. Nini bani pangujung ni teks ambilanta on, na manggoluh do parpintor halani haporsayaonni. Paulus sihol paingatkon kuria Rom bani panorang ijia, lang sungkup pitah sekedar bani pamangan tumang mangkatahon porsaya, tapi maningon manggoluh ibagas hapintoron ni Naibata. Bani holong, bani parsahap, bani parlahou na totap marguru domu hubani rosuh ampa sura-sura ni Naibata. Lang sungkup homa manggoluh ibagas na pintor, halani hapintoron lang boi mamboban hita hu haluahon. Tapi nini na manggoluh do parpintor in halani haporsayaon. Pintor, anjaha Ia do parpintor in. Ase Ia do mambahen uhum i tanoh on janah panguhum. Ase barang ise na manlanggar maningon iuhum, ase talup do Ia manguhum jolma pardosa. Aha na isobut bani Habakuk 2 ayat 4 ai, na mangkatahon na manggoluh do parpintor halani haporsayaon. Marhitei ayat on, Paulus sihol mampertegas bahwa haluahon ampa hagoluhan ai boi jumpah anggo hita porsaya bani Naibata. Janah humbani padan na basaia pe domma isobut ai. Porsaya na isobut ijon ipungkah humbani manjalo Ambilan na Madear manuju proses haluahon. Haganup halak na porsaya sama dengan na manggoluh do parpintor ai halani haporsayaon, songon nini bani ayat 17 ai. Renungan, ambilanta on boi do irefleksihon hita bani pargoluhonta siganup ari. Na masa na idompakkon kuria Roma bani panorang ijia lang jauh berbeda pakon goluh ni jolma panorang on. Maningon do jelas pangarusionta pasal Ambilan na Madear, ase ulang salah pangarusion hita bani goluh on. Halani anggo domma iarusi hita pasal Ambilan na Madear songon pangarusion ni apostel Paulus bani panorang na ijia, pasti do turah uhurta laho mangambilankon ai bani halak na legan, na lang lape ongga manangar, bahkan hubani halak na domma mangaku halak na porsaya, tapi lape sai mangkagoluhkon haporsayaonni na totap ope manganggap haluahon na jinaloni ai halani gogohni, halani pambotohni, halani horja na madear na hinorjahon ni tanganni. Marhitei pangarusion na sintong pasal Ambilan na Madear in, tontu boi ma lambin bagas pangarusionta pasal hagogohon ni Naibata na marhorja ibagas Ambilan na Madear, na mamboban haluahon bani ganup jolma na dong i tanoh on. Haluahon ai ipasirsir bani haganup jolma na dong i dunia on. Parsoalanni ai ma, sirsir do hita manjalo Tuhan Jesus sebagai Sipaluah ampa Juruselamat secara pribadi, ase hagogohon ni Naibata ai paluahkon hita. Janah hita manggoluh rap pakonsi, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Marpangunsandean bani Naibata, lang ba tergantung naha situasi pakon kondisiku, lang ba tergantung adong atap lang adong, lang ba tergantung cukup atau tidak cukup, halani sapala na domma ijalo hita ma Ia bani goluhta on, lang na hurang ganjang holong ampa idop ni uhurni laho mangurupi janah mansukupkon ganup na porlu bani goluhta on. Margogoh do hata ni Naibata bani panorang na dear pakon na lang dear. Margogoh do in anjaha marguna, mamudahi, maminsang, pauliulihon anjaha manogu-nogu hu hapintoron. na manggoluh na parpintor in halani haporsayaonni. Amen. Ase iteruskon inang penginjilta ma mamboban hita bani ambilan untuk sibasaon. Ya, tarima kasih. Sonari masuki hita bani sibasaon ari Minggu on. Tarsurat bani 2 Raja-raja bindu 18, humbani ayat 1 das hubani ayat 8. Ya, basahon hanami, sonon isuratkon ijai. Patolu tahunkon dob gabe raja i Israel si Hosea, anak ni si Ela, bangkit raja ma i Juda si Hiskia, anak ni si Ahas. Marumur 25 tahun do ia sanggah na bangkit raja ai. Anjaha 29 tahun do ia manrajai i Jerusalem. Ia goran ni inangni si Abi do, boru ni si Sakaria. Ihorjahon do rosuh ni uhur ni Jahowa, usih songon na binahen ni si Daud, ompung ni ondi. Ia do na parseda panumbahan na i atas buntu-buntu, na mambolahi gana-gana, na manroboh Asera pakon na manrosaki ulok tombaga, na pinauli ni si Musa, ai ronsi panorang ai sai manutung dahupa do halak Israel hujai, anjaha igoran do ai Nehustan. Marhatengeran do ia hubani Jahowa, Naibata ni Israel, anjaha seng dong songon si raja humbani raja-raja ni Juda na i pudini, barang raja na parlobei humbani. Sai marsijoloman do uhurni hubani Jahowa, seng ipadaoh uhurni humbani, anjaha iramotkon do tonahni, na binerehon ni Jahowa hubani si Musa. Halani ai sai ihasomani Jahowa do ia, barang huja pe ia manlangkah, sai manjadi do. Ilawan do raja ni Asur, seng ra ia mambalosi. Italuhon do halak Palistim das ronsi Gaza, pakon nagorini, singgan ni manara parjagaan das hu huta na binatar-bataran. Ya. Ai ma dasni. Iya. Oke. Tapi hurang bagel tulisanni otik nari boto. Iya. Terima kasih. Ya. Biar torangan pamungkah topik mingguan ai ma ambilan na madear na pabayuhon parlobei ni. Dob konsi marujung goluh Raja Salomo, adong ma parbolah-bolahan ibagas harajaon ni Israel. Hinan bangsa Israel sada harajaon do hansa. Tapi dob naik takhta si Rehabeam, anak ni Salomo, na mambobai bangsa ai ibagas tangan bosi atap kekerasan, tubuh ma pemberontakan i tongah-tongah ni bangsa ai. Gabe dua harajaon ma bangsa ai. Harajaon na pertama marianan i selatan, ai ma na igoran Juda, na ibobai si Rehabeam, ampa harajaon Israel na i utara, na ibobai si Jerobeam. Teksta on ai ma in, lanjut. Hosea ai ma anak ni si Ela, raja Israel, ampa Hiskia, raja i Juda. Lanjut, Bu Toh. Lang tarida. Lang. Atap bangku do asa na sinyal nami do maseda. Lang, memang soh do idah, idah, lang bergerak. Enggak, Kak, kurang atasan, Pak Sekjen. Domma. Lape, lape. Ih, berarti judulna salah anu sinyalnya on. Oh. Judul guna itu. Oke. Berarti tutup ma boi sharing cam. Au lang boi ma-share kumahan jon. Ise boi hita ma-share. Biasani mangkela Sintua Jaberkat Purba. Au lang homa dapot. Iya. Masih bahat titik-titik mangkela. Oke. Ya. Basah nami ma hamulani use. Se pas tene, ya. Dob konsi marujung goluh Raja Salomo, adong ma parbolah-bolahan ibagas harajaon Israel. Hinan bangsa Israel sada harajaon do hansa, tapi dob naik takhta ma si Rehabeam, anak ni Salomo, na mambobai bangsa ai ibagas tangan besi atap kekerasan, tubuh ma pemberontakan i tongah-tongah ni bangsa ai. Gabe dua harajaon ma bangsa ai. Harajaon na pertama marianan i selatan, ai ma na ginoran Juda, na ibobai si Rehabeam, ampa harajaon Israel na i utara, na ibobai ni si Jerobeam. Teksta on ai ma Hosea, na isobut anak ni si Ela, raja i Israel, ampa Hiskia, raja i Juda. Hiskia ai ma raja na pa-13-hon i harajaon Juda. Janah bani panorang ia gabe raja i Juda, Hiskia marumur 25 tahun, anjaha manrajai selama 29 tahun. Pargoluhon parugamaon ni rakyat, masyarakat Israel na i Juda ai domma mallembang humbani harosuh ni Naibata. Ahas, ai ma na matoras ni Hiskia, seng dong mangkorjahon domu hubani rosuh ni Naibata. Hiskia mangkorjahon hasomalan na lang sintong, ai ma manombah gana-gana, mambere galangan romban hubani adat hagigi ni bangsa-bangsa na pinabali ni Jahowa. Jadi ai ma parsoalan parugamaon na idompakkon ni Hiskia sanggah ia naik takhta. Hiskia sanggup mangkorjahon manlawan haganupan na ihorjahon ni orang tuani ai, halani ia marsijoloman bani hata ni Naibata. Ya, hatorangan. Tindakan na ihorjahon Hiskia sasintongni ai ma horja na parsedahon hasomalan i tongah-tongah ni Juda. Pasti do adong pro kontra ibagas horja ai. Hasomalan na sonaha do na iparseda ni Hiskia? Ai ma hasomalan pasal na roh sidea hu ianan panumbahan na dong i atas buntu-buntu, janah manrosaki ulok tombaga na pinauli ni si Musa. Halani domma ibahen sidea ianan ai gabe ianan manutung dahupa, artini gabe naibata na legan do isombah sidea. Jadi domu hubani kisah on, dong do homa hasomalan na so sintong na porlu ipadear hita. Janah porlu do hape hita lang anti bani perubahan-perubahan na sintong ibagas pargoluhonta on. Bani ayat 3 das hubani ayat 6, manobut aha do na mambahen Hiskia barani paubahkon pargoluhon parugamaon ni halak Juda bani panorang ai? Balosni ai ma halani ihorjahon harosuh ni Naibata. On do mambahen keberanianni. Ampa ayat 4 ia manobut, ia do na parseda panumbahan-panumbahan na ibahen halak Israel bani panorang ai. Aha do na manggerakkon Hiskia mangkorjahon rosuh ni uhur ni Jahowa ampa parsedahon panumbahan ai? Ai ma halani martenger ni uhur ia bani Jahowa. Ampa sai marsijoloman do uhurni hubani Jahowa. Singkatni halani ia manandai ise do Naibatani. Ai do ase ia boi marhatengeran, boi tongon-tongon terpaut, melekat, bersatu, dekat dengan erat bani Jahowa. Anggo na so tinandani do Naibata ni Israel, seng mungkin Hiskia boi marhatengeran, domma dong paima ia bangkit gabe raja. Jadi boi ma ididah hita, bahasa porlu tumang panandaion na sintong pasal Naibata. Ia Hiskia barani mangkorjahon na mambahen magigi halak, halani domma parlobei ia mananda Naibatani. Janah lang pitah soh bani panandaion hubani Naibata, tapi ilanjutkon do ai bani tindakan secara rohani. Ai ma marhatengeran, porsaya, ampa marsijoloman uhurni bani Jahowa. Hiskia manandai Naibata ni Israel humbani titah ampakon ganup kisah sejarah ni Naibata na mambahen hubani, na dob mambahen na madear hubani bangsa Israel ai. Tapi anggo hita manandai Naibata humbani Bibelta ampakon pengalamanta pasal Naibata na marpambahenan ibagas pargoluhonta. Sanggah hita manandai Jesus, hita pe gabe manandai Bapa. Songon na ipadas bani kitab Johannes ai. Anggo itanda hanima Ahu, tandaon nima do age Bapa in. Olat ni on tandaon nima ma Ia, anjaha idahon nima. Domu hujai, iarusi hita ma bahasa porlu tumang do panandaion pasal Naibata ibagas pargoluhonta. Marhiteihon ni ambilan na madear na isuratkon ibagas Bibelta. Aha do na terjadi bani Hiskia sanggah ia marhatengeran ampa marsijoloman uhurni bani Jahowa? Ai ma na isuratkon bani ayat 7 nini bahasa ia sai ihasomani Jahowa do. Ampa bani ayat 8 isobut gabe italuhon do halak Palistim das ronsi Gaza. Hamonangan na luar biasa do ibere Naibata bani si Hiskia. Hiskia artini Tuhan adalah keselamatanku. Ya. Domu hubani topik mingguanta na manobut ambilan na madear na pabayuhon. Artini ai, panandaion na sintong pasal Naibata mambahen boi marhatengeran ampa marsijoloman uhur bani Jahowa. Janah ai do na paubahkon, na pabayuhon, pakon na mangajari hita bani goluh na sintong. Marsijoloman bani hata ni Tuhan ai ma sinjata na ampuh bani pargoluhon ni siganup ari. Hiskia berhasil mempersembahkan yang terbaik, hasil jerih payah gabe hasangapon ni Tuhan, kemenangan yang luar biasa. Bani pargoluhonta i tanoh berbangsa dan bernegara, sonai age i tongah-tongah ni kuria on, Iharapkon hita do marhitei kehadiran ni generasi muda, ai ma laho pataridahkon pembaharuan na maronjolan bani Tuhan. Anjaha sada keyakinanta, sanggup do Tuhanta mangkasomani, sungkup do gogohni laho mangkasomani hita bani haganup na masa. Halani ai ulang gobir laho mangkorjahon harosuh ni uhurni, tapi jadilah gabe saluran berkat. Minggu 31 Oktober, tontu halani ketepatan do ai ari Minggu. Holang tanggal 31 Oktober do na ipamasa hita, na isobut hita ai ma hari reformasi. Pembaharuan na iadongkon, na iperjuangkon ni Martin Luther. Ai ma na idingat hita bani 31 Oktober na isobut hari reformasi. Anjaha bani panorang ai ma homa tubuh atap jumpah prinsip haporsayaon na iikrarhon ni Martin Luther na mangkatahon, pitah halani haporsayaon, pitah halani idop ni uhur, pitah halani hagogohon ni Naibata do ase maluah hita. Jadi sola fide, sola gratia, dan sola scriptura. Ya. Ai ma hatorangan pamungkah. Jadi dear tambahi hita domu hubani perenungan-perenungan, sonai homa marhiteihon ni diskusita. Ne, terima kasih. Ya, terima kasih bani Pak Pendeta pakon Inang Bipo na dob padaskon bahan ambilan pakon sibasaon, ai ma na laho bahan diskusita ne, domma ibaen pengantar. Jadi panorang ma hubanta boi manungkun atap pe mambere pandangan. Jadi masuk ma hita hubani sesi na pertama. Ise na sihol manungkun bani sesi pertama, bere nai panorang. Topikta ai ma ambilan na madear na pabayuhon. Ya, dong na manungkun? Adong. Na dingin dope lain udah nai ron. Rohanger dong. Pas dulu, pas, Pak, pas. Pas ya. Hujan nggak, Pak? Di Medan biasa hujan terus. Ya. Ise dope dong hita na laho manungkun? Lang adong bani sesi na pertama on. Au mungkin tik. Ya, bani Sintua Asrida na parlobei. Au. Adong dope na paduahon. Ya, ate sada ma bani sesi na pertama on, bere nai panorang bani Sintua Asrida. Ya, terima kasih. Salam banta ganupan. Salam. Au merenungkan si Hizkia sama si Rasul Paulus ini, nyambungnya ceritanya. Pitah hagogohon humbani Naibata. Tapi aku paling salut juga kagum juga dengan tekad ni si Hizkia on, merombak hal-hal yang sudah biasa untuk berubah. Merombak hal-hal yang sudah biasa dilakukan tapi tidak baik di hadapan Tuhan. Dia lakukan, dia bertekad. Anggo sebagai jolma memang nggak bisa kita, sama sekali nggak punya kekuatan. Saya suka dengan kisahnya si Hizkia ini yang merombak, menjatuhkan semua, apa, panembahan Baal-Baal itu, dan dia tetap hubani Tuhan, marondolan hubani Tuhan, hubani Naibata. Jadi aku alami dulu waktu pertama-tama aku jadi ketua seksi wanita yang sudah lama untuk merubah suatu hal, untuk menjadi baik, untuk supaya lebih maju, itu memang tidak gampang, susah. Saya ingat saya banyak air mata waktu dulu. Waktu mulai jadi ketua seksi wanita, banyak yang harus diperbaharui. Kalau bukan karena Tuhan yang menolong saya, saya mungkin tidak bisa. Saya sampai dibilang orang tukang marah. Kenapa? Karena semua serba kayaknya itu sudah biasa, padahal di hadapan Tuhan itu tidak biasa, itu sudah salah, sudah dosa. Saya ingat sekali itu. Jadi memang mesti ada tekad di dalam diri kita kalau mau merubah sesuatu sudah supaya lebih baik lagi. Mesti ada tekad dari dalam diri kita sendiri dan marondolan hubani Naibata. Anggo lang halani Naibata menolong hita untuk merubah sesuatu, apalagi merubah kebiasaan-kebiasaan buruk hubani menjadi kebiasaan yang baik, yang disukai, dikehendaki oleh Tuhan, itu susah, sayop ma hita. Apalagi mengandalhon dirita, na adong ibanta, kekuatanta, sayop. Tapi kalau kita mengandalkan Tuhan, di dalam keteguhan hati, dalam tekad, pasti ihasomani Naibata. Ai ma bani si Paulus ai, iman. Iman yang membawa, menuntun kepada iman. Dan itu akan Tuhan penuhi, Tuhan akan bekerja melalui kita. Tapi ai ma, di dalam dengan kesungguhan hati. Au senang dengan Hizkia ini bisa merubah hal-hal yang buruk di hadapan Allah menjadi, dia sebagai pionirnya ya, dia tunjukkan dulu dirinya. Baru kemudian orang melihat, oh begitu rupanya. Oh ternyata begitu rupanya. Jadi memang kita dari hari ke hari harus belajar, belajar terus. Apa yang huahapkon hubani diriku sampai dewasa, sampai lansia sonari, harus belajar terus, belajar terus. Baca firman, besok dibaca lagi, lain lagi kita dapat renungannya. Jadi memang hagogohon hata ni Naibata itu benar-benar bisa kita andalkan. Tidak lang kaleng-kaleng, lang pitah hata-hata, tapi benar-benar hata ni Naibata menjadi ondolan. Ibagas goluhta, kita akan kuat menjalani apapun tantangannya, anggo tetap do marondus hubani Naibata, hubani hata ni Naibata, dan ada iman dalam hati kita bahwa Tuhan menolong, itu akan terlaksana dengan baik. Ai ma otik na dapot au humbani kisah ni Hizkia pakon si Paulus yang iman menuntun kepada iman. Sonai ma lobei otik. Ya. Dapot au share. Terima kasih. Ya, terima kasih share bani Sintua Srida, manungkahkon tetap rondos bani hata ni Naibata tene. Atap dong dope hita na sihol bani sesi pertama on, sebelum masuk hita hubani tambahan holi hubani Pendeta B.D. Sumbayak. Dong dope na sihol manambahi atap manungkun bani sesi na pertama on. Ya, anggo lang adong, Ase bernale panorang bani Pendeta bere sumbayang. Ya, tartangar do? Ya. Ya, terima kasih ma. Parlobei humbani surat Rom. Surat Rom, na igoran hita surat ni apostel Paulus, ai ma surat laho patorsahon kuria Rom bani panorang ai. Halani ai do ase gati isobut surat Rom marisi ajaran ni apostel Paulus pasal hajongjongan ni halak Kristen. Halani sihol ia patorsahon. Aha gani na sihol patorsahon ni Paulus ijai? Bani tahun 41 dobkonsi Kristus, na mamarentah Rom ai ma Kaisar Claudius. Domma dong kuria ai bani panorang ai, na gabe pimpinanni ai ma humbani halak Jahudi i tongah-tongah ni kuria Rom na dob Kristen. Adong homa do anggotani na roh humbani halak Junani, na gati igoran hita halak Gorik. Tapi halani adong persoalan bani Kaisar Claudius dompak halak Jahudi, iusir ma haganup halak Jahudi hu huta Roma. Dob ni kuria ai ibobai halak Kristen humbani halak Gorik. Sidea ma use mamboan kuria ai, halani domma kaluar pamimpinni, halani pamarentah. Tapi dobkonsi margantih Kaisar Claudius, igantih Kaisar Nero, na kejam igoran hita, tapi bujur do sasintongni ia, tegas do ia. Ihatahon ma hubani halak Jahudi, welcome kembali ke Roma. Jadi mulak ma use halak Jahudi hu Roma, dobkonsi Kaisar Nero gabe kaisar. Halani ai sihol ma use halak Jahudi mulak gabe pimpinan ni kuria i Roma. Lang satuju halak Kristen na roh humbani Junani, halani domma ipake sidea horja pelayanan ijai. Ijon ma persoalan ni sidea mungkahni, na das hubani pinggol ni apostel Paulus. Halani ai anggo ibasa hita surat ni apostel Paulus bani Rom 15 ayat 6, nini ijai sasora ma nasiam, sauhur ma nasiam. Ya, bani Rom 15 ayat 7 nini use ijai, marsijaloan ma nasiam, nini Raja Paulus hubani sidea. On ma na mingor bani apostel Paulus mambahen isuratkon on. Bani bindu 1 ayat 8, lape roh Paulus hujai. Nini, ai masihol do uhurhu, nini i lobei ni teks on, laho pajumpah pakon nasiam, tapi surat ma hubahen. Ai ma na gabe ambilanta bani panorang on. Ai ma poin na parlobei. Na paduahon hita ganupan, ijon ihatahon apostel Paulus ma, ai seng huhailahon ambilan na madear in, ai gogoh ni Naibata do in paluahkon sagala porsaya. Paulus sihol patugahkon bahwa ia seng maila pasal ambilan na madear in. Halani itanda sidea do ise apostel Paulus, sejarah ni Paulus. Tapi nini seng huhailahon ambilan na madear in. Halani ambilan na madear in milikta bersama do in, lang milikku, tapi milik bersama. Baik Jahudi, baik Junani, baik au, milikta bersama do ambilan na madear in. Ai ma Injil in. Dan hagogohon ni Naibata do in. Halani ai iajarhon apostel Paulus ma, ai ma marhitei hagogohon ni Naibata, na imulai humbani haporsayaon, janah marujung hubani haporsayaon. Halani anggo segala sesuatu imulai humbani haporsayaon, pasti do hubani haporsayaon do ujungni. Tapi anggo lang humbani haporsayaon awalni, lang midot hujau ujungni. On ma tegas ajaran ni apostel Paulus hubani halak Kristen. Ase segala sesuatu marilah kita mulai dengan iman. Bani 2 Raja-raja i tongkin nari, ya, isobut si Hiskia dai, lang isobut humbani iman, tapi dari kesalehan. Humbani Raja Hiskia tadi kita. Ai. Use na patoluhon hita ganupan, nini ma ijon, ipatalar do ijin hapintoron ni Naibata. Humbani haporsayaon, humbani haporsayaon. Mase isobut apostel Paulus pasal hapintoron ni Naibata, ase ulang halak Jahudi iboan pintorni, ulang halak Junani iboan pintorni. Tapi marilah kita mamboan hapintoran ni Naibata i tongah-tongah ni kuria. Ya. Anggo marsiboan pintorni do i tongah-tongah ni kuria, maol do ai hita ganupan. Ya. Ai ma na sihol sobuton ni John na partua. Ami tambahan untuk surat Roma. Konsi ai na mardomu hubani 2 Raja-raja hita ganupan. Ibotoh hita do, Raja Hiskia on, ai ma anak ni si Ahas. Ya. Sidea ibaen halak Asyur. Halani ai terpengaruh do Raja Ahas Israel panorang ai hubani penyembahan berhala, ternoda do sidea ibaen halak Asyur age bani peribadatan. Halani ai ijin margantih raja ai, igantih anakni, ai ma si Hiskia, terjadi ma perubahan. Mase barani Hiskia marobah ai, halani dong kesalehan bani. Hita ganupan, anggo dong kesalehan na luar biasa banta, lang marosuh hita hasomalan-hasomalan. Apalagi hasomalan ai lang membangun. On ma na tarida bani Hiskia bani panorang ai. Ya. Ia saleh. Halani ai kesalehanni ai dihut do use mangubah haganupan. Bani mulani sintong do pasal, ya, ai ma na ibaen ni si Musa ular tembaga ai sintong do mulani, tapi domma sambor ia pangkorhonni penyembahan ilah use jai. Berantas, lang boi be ai. Sonai do homa ni hita ganupan, ketika Israel ai dong parsinumbahan-parsinumbahan bani na legan, i Benjamin, i Efraim, Manase, haganupan ai imusnahkon oleh Hiskia. Halani ai gati do halak manghubungkon Hiskia on songon na dos songon Raja Daud. Ketenaranni dalam konteks kedekatan hubani Naibata bani goluhni. Anu tambahan, terima kasih ma. Ya, terima kasih bani Bapak Pendeta B.D. Sumbayak, na dob manambahi hahurangan bani diskusita ibagas sadari on. Masuk ma hita hubani sesi na paduahon. Au sihol panutup. Ya, ketua parlobei Sintua Darman. Bang Darman. Na paduahon Sintua Beni. Patoluhon. Au domma kan. Domma, domma. Dong na patoluhon. Ya, paima dong, bere nai lobei panorang bani Sintua Darman. Ya, terima kasih bani panorang na ibere hubannami. Hanami sihol manungkun, domu hubani hatorangan na baru ipadas Bapa Pandita B.D. tene, terkait hubani Roma. Nangkin isobut bahasa, cerita sejarah tadi ya, Pendeta B.D. nangkin cerita sejarah na ijia waktu Kaisar Claudius kemudian berubah hubani Kaisar Nero. Jadi seolah-olah adong ijai pertentangan na isobut Bapa Pandita B.D. nongkan ai antara Jahudi na domma berkembang i Junani pakon Jahudi yang berasal dari Ibrani, ai ma para rasul. Sungkun-sungkun nami kira-kira sonon. Naha do hita mambedahon ai? Artini pasal kan adong do istilah anggo Kristen kan kemudian kan isobut on i Antiokia, ai ma Jahudi Kristen. Tapi kan dong do homa Nasrani atau Jahudi Mesianik, termasuk di antaranya adalah Rasul Paulus yang percaya bahwa Yesus itu adalah Tuhan dan Juru Selamat. Yesus itu sendiri yang menangkap dia ketika perjalanan ke Damsyik. Nah, kemudian sebelum Paulus menjadi Jahudi Mesianik, na percaya hubani Kristus, anggo Kristus kan istilah Junani do ai, anggo istilah Ibrani kan sebetulnya kan Mesias, Mesianik. Na ija do na terjadi pertentangan ijai waktu masa Kaisar Claudius on? Apakah Jahudi Kristen dengan Jahudi yang beragama Jahudi, atau Jahudi Kristen dengan Jahudi Mesianik atau Nasrani? Kristen dengan Nasrani atau Kristen dengan Jahudi yang beragama Jahudi? Apakah itu yang terjadi kontra na yang kemudian tadi Bapak Pendeta B.D. mengutip Rom 15, ase sauhur ma nasiam. Hata sauhur nasiam on, huja do itujuhon on? Jahudi yang beragama Jahudi termasuk juga Nasrani. murid-murid ni Tuhan Yesus kan haganupan kan sebetulnya kan Ibrani do ai yang disebut Nasrani, termasuk Rasul Paulus. Rasul Paulus kan dari suku Benyamin. Nah, jadi dia juga sebetulnya seorang, apa ya, seorang Ibrani dari apa, dari suku Benyamin. Nah, jadi naha do hita ase boi memahami on, halana sonon ibani panorang sonari on sering do terjadi bahwa, apa ya, dari segi pemahaman, perspektif, sudut pandang, na gati terjadi bahwa kita seolah-olah mengeneralisir yang disebut Yahudi saat ini adalah semua Yahudi yang beragama. Itu semua kan Yahudi sebetulnya. Artinya mereka tidak beragama Yahudi lagi, sama seperti Rasul Paulus yang tadinya Yahudi yang beragama Yahudi berubah menjadi Nasrani. Artinya Yahudi yang percaya bahwa Yesus itu adalah Tuhan dan Juru Selamat. Nah, jadi mungkin boi holi ibantu hanami pasal sejarah na terjadi. Nah, berikut mungkin terkait do homa age hubani sejarah. Adong informasi na itangar hanami bahwa ternyata pada saat Konsili Nisea 325 Masehi, pasca ai, adong do homa perpisahan na terjadi antara Jahudi Mesianik pakon Jahudi Kristen dan Kristen bangsa-bangsa. Naha do pasal on mungkin untuk menambah pemahamanta pasal perkembangan Kristen das bani panorang on. Ai ma na pertama humbani Roma. Na berikut ni humbani 2 Raja-Raja pasal kerajaan Jahudi, na kerajaan apa ya, kerajaan Israel Selatan na ipimpin Raja Hizkia. Sungkun-sungkun nami ijon, naha do hita memahami bahasa memang dia kan sebetulnya sudah raja ke-13 seperti yang disampaikan Bibo tadi. Sudah raja yang ke-13. Dan pada saat itu terjadi ganti-ganti kerajaan. Misalnya contoh, Raja Hizkia adalah anak dari Raja Ahaz. Raja Ahaz ini adalah orang yang tidak berlaku baik, lang songon ompung ni Abraham, Ishak, pakon Jakub. Tetapi kemudian generasi penerus ni dalam hal Hizkia ini adalah raja yang takut akan Tuhan. Sonai ma silih berganti terjadi, sipata orang tua takut akan Tuhan, tetapi kemudian generasi berikutnya lang. Dobkonsi ai terjadi use. Naha do kira-kira ase boi terjadi hal-hal sisongon on tene? Alana kan anggo misalnya ikaitkon hita hubani realita na terjadi, biasanya kalau dari keluarga yang takut akan Tuhan, pastilah ya besar peluang atau besar kemungkinan pasti anak-anaknya atau generasi penerusnya juga pasti mereka juga akan menjadi generasi yang takut akan Tuhan. Nah, tapi kalau kita melihat sejarah perjalanan bangsa Israel, baik Israel Selatan dalam hal ini Yehuda, demikian juga Israel Utara, ai ma terus saling berganti seperti itu. Padahal artinya hubungan kedekatan i tongah-tongah ni keluarga, apalagi yang masih satu generasi kan mestinya apa yang diwariskan orang-orang tuanya pasti akan diikuti oleh generasi berikutnya. Tapi ternyata itu sering sekali tidak terjadi di dalam garis keturunan bangsa Israel, apakah utara maupun selatan. Jadi sangat-sangat menarik. Berikutnya soal Raja Hizkia yang kemudian menghancurkan patung apa ya, tembaga, ular tembaga yang dibuat si Musa. On kan berarti kan sudah cukup lama sebetulnya. Dia raja ke-13, baru dihancurkan pada saat pemerintahan Raja Hizkia. Berarti anggo hanami mangidah bahwa sebetulnya pemahaman bangsa Israel lang hape dos haganupan naha do sidea memandang ular tembaga yang dibuat pada zaman Musa itu. Ada mungkin yang masih berpikiran bahwa itu di dalam ular itu yang ada kekuatan. Sementara sebetulnya kan itu hanya sarana yang Tuhan pakai untuk, artinya sebagai simbol kehadiran Tuhan. Nah, jadi tetap do hape terbagi dua ai tene. Adong orang, adong satu kelompok yang betul-betul percaya bahwa dalam sarana itu ada kuasa Tuhan, tetapi dong do homa na legan bahwa dalam sarana itu yang punya kuasa. Nah, jadi on sangat menarik anggo boi semakin idalami hita, mungkin Bapak Pendeta atau Bipo holi boi semakin mendalaminya. Terima kasih. Ya, terima kasih bani Sintua Darman. Berikut ni bere nami bani Tua Beni Mandria. Terima kasih. Tutup kamera ya, KH, di sini sinyal enggak itu. Ya, silakan. Injil itu kekuatan Allah yang menyelamatkan setiap orang yang percaya. No kan ingin bertanya, aha do na boi berkekuatan memang Injil itu di dalam goluhta. Ternyata di sini firman Tuhan sudah menyatakan percaya. Tapi di dalam pengalaman hidupku secara pribadi, au domma porsaya. Tapi masih dalam hal-hal tertentu firman Tuhan itu tidak hidup gitu dalam hidupku gitu. Ija do lepaknya gitu. Terus bani ayat 17 ya tahun, sebab di dalamnya nyata kebenaran Allah yang bertolak dari iman dan memimpin kepada iman, seperti ada tertulis, orang benar akan hidup oleh iman. Iman muncul dari percaya kita. Dan memimpin kita kepada iman. Naha do percaya dan iman on di dalam kehidupan kekristenan kita sekarang, sehingga Injil itu memang berkekuatan pabayuhon goluhta. Mungkin boi do ididah kita dalam kehidupan kekristenanta, kita Kristen gitu, mengaku percaya, mengaku beriman, tetapi lang gemar, ya, lang apa ya, tidak nampak gitu. Bani goluhta masih sering kekhawatiran mengintip kehidupan kita, ketakutan akan masa depan. Naha do haganupan on ase boi memang kekuatan Allah itu nyata bani goluhta. Na paduahon bani Raja-raja, isobut ijon, ibunya Hizkia ialah Abi anak Zakaria. Kita melihat bahwa setelah Salomo, songon tahun inang bipo nokan, setelah Salomo di masa tuanya dia pun jatuh kepada berhala karena istri-istrinya dan segala macam, dan ada yang raja-raja yang sudah jahat gitu. Tetapi Hizkia menjadi pribadi yang benar di hadapan Tuhan sampai akhir hidupnya, itu yang ditulis di sini. Dan disebutkan di sini ibunya ialah Abi anak Zakaria. Kira-kira untuk apa nas ini dituliskan di sini gitu, dan apa peran ibunya si Abi ini, ibunya si Zakaria yang bernama Abi ini terhadap kehidupan rohani si Hizkia? Ai ma sukun-sukunku, Bapak Pendeta, Inang Bipo, terima kasih. Kak Ya, terima kasih bani Sintua Beni Mandria. Jadi domma dua na manukun, dong naknai sukun-sukun bani Bapak Pendeta BD Sembayak, Pendeta JTS pakon Bipo. Jadi nasiam ma mangaturhon ise na parlobei tene. Sebelum, Sekjen, sebelum adong uti. Ya. Benar. Bekam, bekam. Ya, terima kasih banta ganupan, bani Bapak Pendeta pakon inang penginjil tene. Nami dong uti sukun-sukun nai, masukan nakkanai mandapoti sukun-sukun ni inang Sintua Asri dan nakkanai pasal humbani Roma saron, Roma on tene. Ai seng huailahon ambilan na madear in, ai hagogohon di in na baik on sonari motahon. Naha do tutu mangkondisionon ni patugahkon na madear hubani hasoman atau maminsang pangabak na lang madear atau hubani hasoman atau padearhon maningon, boi do ai berdampak kebencian. Berdampak kebencian hubani hasoman diri. Misalni, na tegor hasoman, alani lang dear pangalahoni, atau misalni te naha pangabakni lang sesuai hubani aturan na madear matahon. Tapi itu bisa mengakibatkan kebencian hubani sahalak na nitegor ai. Nah, anggo ibotoh kita kan alani kebencian itu adalah mengakibatkan dosa. Nah, jadi maksud nami, alani parsahapta, alani manegor hita gabe timbul dosa. Naha do ai mangartihon ibani kehidupanta mangkatahon, Memang lang pala maila diri mangambilan hata madear. Tapi kalau itu berdampak kebencian kepada orang lain, lang ganup halak marosuh itegor, age pe na salah ia. Tapi kan anggo misalnya alani kesalahanni na tegor, olo homa timbul kebencian. Hape kebencian itu mengakibatkan dosa. Naha do on mangartihononni secara hani ibani pargoluhanta. Anggo pargoluhan ni si Paulus mungkin pasal pari kan onni bani ambilan na madear on kan firman Tuhan ini berlaku kapan saja. Alani songon i pargoluhanta ma sonari, songon ihatahon ni nang asli na kenaikan sanggah ia jadi ketua wanita, dia hanya memberitahu kebenaran kepada orang-orang anggotanya ma hatahonon. Jadi adong do lang menerima, lang marosuh ipodahi ge. Jadi akibat kebencian, timbul kebencian, kebencian itu mengakibatkan dosa, jadi parsahapan. Naha do tongon ai mandalankon na sonai ai. Age pe lang maila hita bani horja-horja ambilan na madear. Terima kasih ma. Ya, terima kasih bani Wapeng. Ya, bere nai panorang bani siam Pendeta pakon Inang Dipo. Au ma parlobei, ase mana tau holi adong ope na lape atap na hurang jelas, minta tolong ase itambahi panditanta. Na parlobei nongkan ai ma humbani sukun-sukun ni Bapa Sintua Darman Purba. Naha do ase boi terjadi pasal pergantian ni haporsayaon humbani bangsa Israel, sada generasi porsaya hubani Tuhan, dob ai generasi na mangihut lang, dob konsi ai terjadi use generasi na marhaporsayaon. Jadi termasuk age hubani Hiskia ijon. Sada hal na pasti domu hubani teksta on, lang hape jaminan. Lang jaminan haporsayaon ni orang tua, mintor boi ai mambahen atap manjamin porsaya ni ombahni. Tontu iakui hita do ai age das hubani panorang sonari. Halani ai do ase ihaporluhon hita mangajari niombahta. Ihaporluhon hita mambahen misalni sekolah minggu, parguru, kegiatan ni pemuda, ai haganupan laho paingatkon hita paboa age pe orang tuani domma porsaya, lang jaminan paboa niombahni ai pe porsaya. Na gabe jaminan banta ai ma Yesus do sipaluah. Ase marhitehon ni pengajaranta, caranta sonari, laho pataridahkon kuasa ni Tuhan. Halani ai memang lang pala tangkas isobut domu hubani teksta on aha nongkan na isungkun ni Inang Manria, marpardomuan do ai. Naha do gakni, mungkin on holi boi tambahi Bapa Pandita Bede, sonai age Pandita Jumiaman. Naha do haporsayaon ni inang ni si Hiskia on? Mase pala isobut goranni ijon? Pakon domu hubani keistimewaan, hahebaton, kemampuan, keberanian ni Hiskia laho paulakkon status ni bangsa, status ni pribadini selaku pimpinan dan pilihan Tuhan. Ya. Mungkin anggo humbani si Timoteus, bani Perjanjian Baru, isobut goran inang ni si Luis, ompung ni si Luis, halani memang dari segi pemahaman bani panorang ai, buei tumang do peran ni inang laho padaskon pengajaran i tongah-tongah ni keluarga. Lang mararti homa seolah-olah anggo peran ni bapa hurang penting. Nah, jadi marpardomuan hujai mungkin bisa saja terjadi. Lang jumpah au nongkan atap dong do ayat pendukung domu hubani haporsayaon ni si Abi. Tapi domu hubani pelaksanaan ni horja i tongah-tongah ni keluarga bani panorang ai selaku Raja Hiskia, pakon selaku raja si Ahas, pakon keluarga ni niombahni Hiskia, mungkin do ai homa buenan panorangni pakon inang. Tapi lang apala ai na porlu, domu hubani na isobut ni Pandita Bede Sumbayak nongkan, Hiskia adalah orang yang saleh. Orang yang hebat, termasuk meneliti sejarah, membaca, pakon mangidah sonaha do na masa age bani panorang ai. Age pe anggo porini domu hubani pangarusion nongkan, ra do buei tumang do homa peran ni inang. Na totap mangkatahon age bani panorang ai songon na ilakuhon ni halak Jahudi, paboa padaskon hata ni Naibata, sanggah hundul-hundul ham, sanggah i pardalanan ham, laho modom ham, barang dompu ho ham, totap ma ajarhon hata ni Naibata. Ya, tapi memang ninta boi sonon, ya, mase anggo nai si Ahas hinan humbani orang tuani lang songon si Hiskia on, apakah inangnya kurang berfungsi, begitu ya. Tapi na pasti domu hubani Bibelta mangkatahon hansa na boi ibasa hanami ijon, paboa Hiskia adalah orang yang saleh, adalah orang yang pintar, adalah orang yang taat, marhiteihon ni sejarah humbani bangsa Israel, termasuk na boi mambasa aha do na terjadi, na masa bani panorang ai. Na terjadi bani panorang ai, ai ma domma ijadihon ibagas kepemimpinan ni si Ahas segala tempat-tempat yang kudus na bani mungkahni domma gabe tempat menyembah Baal, menyembah gana-gana. Ya, jadi nongkan Bapa Sintua Darman domma mangkatahon, anggo ipajongjong si Musa tungkotni marhiteihon ni tungkot tembaga pakon ular tembaga ai, Naibata mangkatahon barang ise na mangkawah hujon. Ya, artini simbol kehadiran ni Tuhan do ai. Sedo tungkot ai pakon ulok tembaga ai use, na boi mambere kekuatan, na boi mambere hamalumon age bani panorang ai. Tapi sidea na ipatok ni ulok sanggah bani daerah ai mangkatahon, anggo ikawahkon hubani tungkot ai, hubani ular tembaga ai, ijai ma kehadiran ni Tuhan na mampu laho manambari, menyemangati, pakon patotapkon sidea ibagas haporsayaon. Jadi simbol kehadiran ni Tuhan bani panorang antara Jerobeam, Rehabeam, das hubani Hiskia, domma isalahgunahon sidea. Iya. Jadi hira-hira das hujai do hansa na boi husobut ijon, tapi salinari nongkan memang lang otomatis, lang songon garis keturunan ni raja. Anggo raja, bapani raja, boi otomatis anakni pe raja. Tapi anggo haporsayaon, lang igariskon sonaha orang tuani, sonai homa niombahni. Sura-suranta ase songon hita niombahta, maningon bersemangat do hita, maningon marpala-pala do hita, bekerja keras do hita, ase sidea pe jumpahan pangarusion. Songon na iarusi hita ai pasal kuasa ni Tuhan, pasal hagogohon ni Tuhan, marhitei pengajaran-pengajaran domu hubani na ihaporluhon laho mananda Tuhan. Tene, ya. Dob ai pemahaman ni Israel, on ma nongkan na isobut hanami ai, memang dob konsi marubah pikiran-pikiran ni Raja Ahas, halani domma talu ia age humbani bangsa Asyur. Bahkan roh parahni do use domu hubani tindakan ni sidea bani na beribadah ai. Jadi marhiteihon ni ai memang age humbani bangsa ai pe semakin roh daohni humbani Tuhan. Age pe tongon humbani pelaksanaanni, porini pe bani panorang ai aha, sonaha cara ni raja beribadah, maningon sonai do homa cara ni rakyat beribadah. Tapi i tongah-tongah ni bangsa na pinilih ni Naibata, dong do bani panorangni yang selalu tidak setia domu hubani pimpinan raja, tapi na totap mangkorjahon aha do na iharosuhkon Tuhan bani goluh ni sidea. Ya. Jadi ai ma na boi husobut domu hubani hatorangan sukun-sukun. Malas uhur bani tambahan refleksi nongkan na ibere ni Inang Sintua Aslida Purba, memang ninta sonari, pekerjaan bukan yang gampang yang menyenangkan. Tapi pekerjaan yang menyenangkan adalah ketika kita bersama dengan Tuhan. Terima kasih. Ya, iondoskon hanami hubani panditanta, Pandita BD Sumbayak. Ya, anggo humbani Sintua Darman Purba nongkan, Ni uhur nami ulakkon use, ulang salah pangarusion hita. Kuria Roma bani panorang ai, ai ma kuria na terdiri humbani Kristen berlatar belakang Jahudi pakon Kristen na berlatar belakang Junani. Jadi lang adong jai Jahudi beragama Jahudi. Ya, lang adong ai, i luar ni ai do ai. Jadi halani salut do Kristen Junani on mangidah halak Jahudi do sejarahni, lang pala naha uhur sidea, anggo sidea mamobahon kuria, sidea pimpinan ni kuria, seng marah sidea, ijalo sidea do ai. Tapi halani iusir Kaisar Claudius halak Jahudi, termasuk pimpinan ni gereja ai, wajar sidea mangganti pimpinan humbani sidea sandiri. Nah, jadi anggo simulak sidea halani Kaisar Nero berobah, idah bana bujur do bani Tuhan, dear do ia hubani Tuhan, halani iulakkon ma use mulak halak Jahudi ai kembali ke Roma. Tontu sihol sidea use kembali punya jabatan, posisi pakon seterusni, pambobai kuria Roma. Halak ai lang satuju be, on ma persoalanni ai awalni, ase marsijaloan ma nasiam, songon Kristus na manjalo, lang hukum pribadi, kebenaran Kristus kita pake. Hami Pak Sudarman. Halani tarida do pola pikir ni apostel Paulus mangidah Kaisar Nero na bujur dompak Naibata, age pe kejam bani parsahapan. Halani nini bani panorang ai, hormati nasiam ma pamarentah, nini bani Rom 13. Tontu si Claudius do pamarentah panorang ai, ni uhur lang kaluar hata na sonai ai hubani Paulus. Ya. On ma tambahku jai ni uhur nami. Jadi hita ganupan dong kali sukun-sukun homa na manyangkut konsili Nisea tahun 325 homa, memang lang bulat utuh haputusan bani panorang ai. Adong do Kristen Gnostik. Ya, na marlatar belakang lang porsaya hubani age Jesus na tarsilang ai, Kristen sonai mangikut Jesus. Jadi atononta ma lang otomatis 100%. Ya, adong aliran Kristen na denggan bani panorang ai. Nah, tambahan, terima kasih ma. Ya, na parlobei bannami, domu hubani Injil adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan. Hata na ipake bani bahasa Junani teksta on adalah dinamis, dunamein, dinamo. Nah, artini botoh hita do aha fungsi ni dinamo? Nah, yang menggerakkan, bahkan memberi energi dan kekuatan. Nah, naha do hita boi marefleksi homa dalam rangka domma tongon margogo Injil on, domma boi hata ni Naibata gabe dinamo penggerak banta bani haganupan pargoluhonta. Sedo hita dalam arti sekedar membaca, mendengar, tapi juga melakukan. Nah, ijon ma hita sehingga lape boi hita mangidah buah ni Injil ai sandiri. Nah, makanya gati hita mangkatahon, ya memang kita beriman, kita menyatakan sudah percaya, tapi tetap pe khawatir, tetap pe mabiar. Halani memang naha do hita mambaen ase kekuatan Allah ai nyata bani goluhta, lang boi lang tarbaen bahwa kita harus mempercayai Injil, kita harus tetap bahkan menyatu kepada pohon anggur yang benar karena kita adalah carangnya. Jangan pernah terputus hubani sang pokok anggur yang benar. Nah, artini poin nami, domma nani Injil, hata ni Naibata, firman Tuhan, na berkekuatan ai menjadi dinamo penggerak, memberi energi, na menggerakkan turbin-turbin kehidupanta. Nah, ase boi margoluh hita on, ase boi margogoh hita. Ase ulang khawatir hita on. Nah, jadi menarik bani aha na ipake kata dinamo, bani kekuatan Allah, bani teksta on. Nah, mari kita jadikan firman Tuhan, hata ni Naibata, Injil, gabe dinamo di tongah-tongah ni pargoluhonta. Anggo bani kendaraan ini sonari tanpa dinamo nggak bisa bergerak, itu menjadi sangat vital bani sebuah kendaraan. Ternyata juga hape lang pitah ai Dalam kehidupan orang percaya juga, dinamo dalam arti hata ni Naibata, itu menjadi sesuatu yang vital, sesuatu yang utama bani goluh on. Nah do hita untuk boi mengutamakan itu bani goluhta. Ai na parlobei, na paduahon, saya kira kisah na iangkat Tuhan Yesus tentang kisah penabur, boi do jadi perenungan banta. Nah, ketika Tuhan menaburkan firman Tuhan, menaburkan Injil, sangat reflektif sekali ketika Tuhan mengangkat sang penabur ai. Na ija ma hita ijai bani na opat gambaran na igambarhon Tuhan Yesus ketika firman ditaburkan. Nah, harus sonari hita untuk memahami songon pemahaman ni Paulus, bahwa ketika firman ditaburkan karena dia punya kekuatan, Paulus yang mengatakan tidak tergantung siapanya. Jadi lang tergantung siapanya hape ketika kita mendengarkan firman Tuhan. Tapi apa yang terkandung, termaktub di sana? Punya kekuatankah bagiku? Membawa imankah bagiku? Membawa iman, bertolak dari iman kepada iman? Atau Injil, hata ni Naibata, lang marhagogohon? Aha na masa bani kuria Rom bani panorang ai? Bahat kuria Rom yang mencari kebenaran kepada filsuf-filsuf bani panorang ai. Mencari kebenaran di luar Kristus. Mencari kebenaran tentang aha na iajarhon Helenisme, tentang Judaisme, aha na iajarhon Plato, Sokrates, dan Aristoteles. Haganupan ai, ai ma ibaen sidea na gabe sebuah kebenaran. Lape homa sidea menganggap bahwa ajaran ini lebih baik daripada ajaran ini. Paulus lebih baik dari si anu, dari si anu, dari si anu. Dan itu berkembang sampai sekarang, Bapak Inang. Tidak hanya di Kuria Rom. Nah, jadi, nah, harus kita untuk kembali kepada akarnya. Akarnya adalah Injil itu punya kekuatan, itu poinnya, itu yang utama. Nah, bukan siapanya, bukan Paulusnya, bukan Aristotelesnya, bukan Platonya, bukan Sokratesnya, bukan ajaran Helenisnya, bukan doktornya, dan segala macam, bukan itu. Tapi Injil itu kita imani, kita percayai akan membawa kita hubani haluahon. Nah, ai ra poin ni na boi gabe perenungan hubanta haganupan. Na mangihut, naha do anggo lang huailahon ambilan na madear, tapi tongon anggo adong halak na porlu sitegoron, ra do marburit ni uhur anggo itegor. Memang ma hita. Nah, ma ibotoh salah itegor lang ra homa. Nah, ia homa sijugulan, ra do sonai. Tapi adong hal na sangat berkesan ketika domma iajari hita haganupan tentang komunikasi yang efektif. Ijon berperan ma ai. Bagaimana Yesus mambere pelajaran hubanta ketika adong na sonai ai, marilah komunikasi antar pribadi, panggil dia dan bicara empat mata. Nah, anggo i lobei ni halak memang itegor hita, ya ra do marah memang. Nah, jadi syukur kita belajar komunikasi yang efektif. Ase boi memang mangidah hal-hal na sonon kita berhikmah. Panggil empat mata. Anggo lang be, baru boan kuria. Itu ajaran Yesus yang sangat elegan sekali. Ase ulang terjadi adong burit ni uhur ketika itegor. Tapi menegur juga kita melihat tempatnya, menegur juga kita lihat sikonnya, menegur juga kita harus berhikmah. Ase boi tegoran kita itu marbuah na madear. Ai ra otik nami, Pak Sekjen. Ya, terima kasih bani Bapak Pendeta. Nah, domma merespon bahkan piga-piga sukun-sukun atau tanggapan bani na dua sesi on tene. Atap adong dope na sihol manungkun atau manambai sebelum itutup kita. Otik, Sekjen. Bahkan pasal sungkun-sungkun masih pala isobutkon goran ni mamak ni si Hizkia ai. Piga-piga nongkan ai didah hanami bani bagian-bagian kitab Raja-Raja on, ternyata ada beberapa raja memang yang disebutkan kok nama mamaknya gitu, walaupun rajanya jahat gitu. Jadi ternyata, apa ya, lang halani habujuron ni mamak ni si Hizkia on hape tartulis bani bagian-bagian na lain songon Raja Yotam, mamanya juga disebutkan, dan bani pasal 22 juga na bujur, na lang bujur, dong do isebutkon mamaknya. Jadi ternyata tidak terlalu, berarti lang hape ai tujuanni karena mamaknya benar, berarti ada juga mamanya yang benar. Tapi dalam pemahaman aku, ketika disebutkan juga mamaknya, ada yang anaknya rajanya baik, ada disebutkan mamaknya, anaknya juga tidak baik. Jadi memang songon na tahun inang Bipo tidak menentukan juga. Jadi memang jadi perenungan juga. Jadi aha do na mambaen niombah bisa tetap hidup di dalam kekuatan Injil itu, ternyata bisa juga orang tua melakukan yang benar, ternyata juga ada juga yang melakukan hasilnya tidak benar. Jadi mungkin ai hanya sekedar yang kutemukan hari ini. Terima kasih Sekjen, terima kasih Bapak Pendeta atas penjelasannya dan Inang Bipo. Ya. Atau dong tanggapan ni PW, lang pala? Lang pala, lang pala. Ya. Ya, terima kasih hubani hita haganup, sermon ibagas sadari on, na roh hita partisipan ni dong 50 tene. Jadi agak menurun memang bani nari Rabu na lewat. Jadi andohar bani Rabu depan boi tambah use, boi riap hita pakon somanta majelis bani sermonta. Jadi sonari masuk ma hita hubani tugah-tugah, bere nai panorang hubani koranger. Terima kasih. Horas ma banta haganupan. Terlebih bani Bapak Pendeta Resort, Bapak Pendeta BD, dan Inang Penginjil Wanita. Hita haganupan niarga ni Tuhanta Jesus Kristus, tugah-tugah humben nami, terima kasih hubanta haganupan bani pembinaanta Sabtu 23 Oktober 2021, mardalan ibagas na jenges tene. Jadi, bani acaranta Paskoli ulang tahun, ibaen hita ma holi ijai pelantikan, tapi usul nami, pimpinan, halani terbatas dope kehadiranta, usul nami pitah koordinator ma hadir hu gareja tene. Boi do holi ibahas hita bani selesai sermonta on. Ai na pertama. Na paduahon, tong do pemantapan hubani kegiatanta dalam rangka HUT ke-44, ai ma dalam waktu dekat tene partonggoan gabunganta tanggal 12 November 2021, ase hubani panitia boi persiapkon dengan mantap, pakon ni sisei virtual, boi ma ipadas hubani full timerta, pakon ni kegiatan lomba vokal grup keluarga. Ase tong ipaingat hubani haganup sektor sada das hubani sektor onom. Na mangihut mengenai kegiatan-kegiatan na mardomu hubani penabalan hubani sintua na tertunda halani boritan waktu ai, saut ma ipamasa bani tanggal 14 November 2021, pakon ni kegiatan adong hasomanta majelis na purna tugas adong tolu halak, ase boi ma homa patugah hita hu BCD ase dong persiapan, janah pangindoan ya hadir ma hu gareja Tapang, pakon ni lang adong Tapang be, tapi adong na mendampingi sahalak. Nah, tetap terbatas. Nah, ai ma tugah-tugah huben nami, uli anggo dong panitia pesta olob-olob, boi holi mambere hatorangan, sonaha do laporanta dalam rangka anggo boi itutup ma bulan Oktober on, janah kewajibanta pe hu kantor pusat boi ma itongos hita. Nah, ai ma tugah-tugah humben nami haganupan, holi on itambai Wapeng atap Ben Hur na manrimpun holi sekretaris, ase ibere nami ma panorang hubani hasomanku. Wapeng. Langsung ma sekjen. Oke, tak dong Ben Hur. Ulang adong, langsung ma hubani sekretaris, ibere nami panorang. Ya, terima kasih bani Puranger. Tambahan nami na songon tugah-tugahta, partonggoan masih tetap, sektor 1 hari 2, 3 hari Kamis, siai 4, 5, 6 hari Jumat. Janah partonggoanta penutupan ma bani tanggal 12. Ase riap mambotoh hita tene. Jadi tanggal 12 dalam rangka HUT ai, gabung ma partonggoanta, janah ai ma na parpudi partonggoanta ibagas tahun on. Nah, berikut ni, bani hari Minggu tanggal 31 Oktober, pamasa do pandidion na mapansing i kuriata. Dong dua keluarga, ai ma Juliandi pakon Dihardo. Janah na martugas ijai ai ma agenda Sintua Darman, doding Samas Julkifli, warta jemaat Sintua Desbai Saron Sumbayak. Janah rambilan ai ma Pendeta Hamonangan Sinaga. Nah, berikut ni, nami domma manungkun panitia olop-olop, songon nai na ipatugah na isungkun ni Purhanger. Tapi atek ijon do Sintua Odi. Adong Sintua Odi. Tonggi Raja. Masuk. Masuk ya. Oh ya. Jadi nongkan sore sungkun nami, nah laporan ni pesta olop-olop resort. Sidea paimahon lape setoran han jemaat lape masuk ganup. Jadi anggo lang masuk han jemaat, nini sidea aha laporan nami nini. Jadi ase hubani nasiam pengurus resort, mangelek ma panitia olop-olop ase ipatugah ma hubani jemaat ase boi songon na tahun ni Purhanger tai, boi langsung salosei bani bulan Oktober on, boi langsung ilaporhon hita setoranta hu kantor pusat tene. Jadi ai ma pangindoan ni sidea nongkan, ase ipadasi pasermonon hubani nasiam pengurus resort, bani wakil ketua, ase boi ipaingat jemaat na songon kewajiban ni setiap jemaat. Jemaat na ija ai, na lape? Cipayung doma. Lubang Buaya. Cibubur kan doma. Lubang Buaya lape. Oh, tadi belum hita doma Cililitan. Cililitan lape hubana. Jadi anggo lape jemaat na ija da ase patar supaya ingat sidea. Ya, jadi anggo lape masuk ai kan susah do hita melaporkon. Kalau ini kan langsung pusat ma ge. Masuk ma ganup lobei. Ya, masuk ma lobei. Jadi ai do. Oktober maningon masuk ma ai. Ya, ya. Setuju lang setuju maningon masuk. Ya, ya, oke. Jadi ai ma pasal pesta olop-olop. Jadi kena pe holi panitia, jemaat na ija lape membayar kewajiban ni, ketua kena pe holi hubani nasiam pengurus resort. Jadi anggo boi memang songon na tahun ni kurang rai, bani bulan on, Oktober on, iselesai hita ma ai. Artinya ibaen panitia ma laporan hubani nasiam pengurus resort, janah boi ma homa isetor hita kewajibanta hu kantor pusat. Ya. Na mangihut bani ari Jumat. Bani ari Jumat idongkon do rakor, rapat koordinasi distrik di Distrik 7. Jadi songon tugas-tugas ni pengurus, apa, distrik, hanami PHMJ ma mewakili hita majelis. Janah sada ma holi hanami offline. Artinya langsung hu tempat rakor tena. Jadi nai porhanger domma ihunjuk, ise hanami holi na hu rakor ai, janah na tolu nai mandihuti secara online. Jadi bok hita bes tonggo, asa dear tong homa torsa haganup mardalan rakor Distrik 7 on. Alani holi, on ma dasarta homa laho mambaen program kerja, rencana kerjata bani tahun 2022. Jadi na dob irencanahon hita bani akhir November holi, baenonta ma rapat majelis untuk menyusun rencana kerja tahun 2022 tene. Jadi ai ma tugas-tugas, atap dong dope tambahan ai ma. Bere ham panorang hubani pengurus Bapa, alani persiapan dalam rangka Minggu Bapa. Ya. Ya, sermon sidea, sona. Ya, jadi alani 2 minggu nai na man, tanggal 7 pesta Minggu Bapa, atap dong na porlu ikoordinasihon hubanta majelis, bere nai panorang hubani nasiam. Makasih hubani PMJ na mambere panorang hubani nami. Untuk Minggu Bapa, na martugas domma ihunjuk hanami pakon domma masuk bas tingting pakon partonggoan untuk tanggal 4 pakon 5 November, domma homa koordinasi hanami, domma koordinasi hubani sektor 1, sektor 2 pakon sektor 3. Age na mambahen acara partonggoan apa tertib ibadahna, pakon sektor 4, sektor 5, sektor 6, domma homa koordinasi hanami hubani lae Sintua Weldian mambahen tertib ibadah untuk partonggoan. Pakon na martugas pe domma sosialisasi hanami untuk sermon na ibaen ni pengurus resort Bapa hari Minggu, sermon na parlobei sidea, pakon hari Rabu holi rup hita marsermon i melalui meeting Zoom GKPS Cililitan. Ai ma pasal ai, anggo koordinasi masalah na martugas domma pakon untuk partonggoan domma beres ganupan. Terima kasih ma. Bentuk pesta ni pa atau kam sona hita membuat dana bodo ijo nai. Oh, ya. Terima kasih. Sesuai rapat pa koordinasi pakon PHMJ nari Minggu. Minggu. Nah, jadi pangindohon hanami pengurus seksi Bapa hubanta haganupan dalam bentuk dukunganta hubani pelayanan untuk seksi Bapa pakon mangisi kas kuria hari Senin, mulai ma ibaen hita Google Form, khusus ni i seksi bapa lobei, baen hita holi jai saminggu sebelum pesta bapa, ibaen hita ma ijai na songon lista. Pakon na hari H holi, tetap ibaen hita ibani parmingguanta untuk form ai. Jadi parsahapan ai holi ibaen hanami ma form ai kirim hubanta seksi bapa, arap uhurta, arap uhur nami pengurus, hasadaonta mendukung laho patumpuhon dana untuk operasional seksi bapa pakon kas kurianta, halani on ma hita parpudi marpesta, saling mendukung ma hita ibani dana. Jadi untuk ahana holi hari Minggu, mungkin teknisna boi holi pejelaskon Bapak Porhangerta hubanta. Ai ma ra tare ahani untuk penggalangan dana anggo secara marminggu, na martugas pe domma itodoh hanami, domma itingtingkon homa, pakon jumlahna holi, koordinasi pe holi pakon PHMJ, piga halak na boi marminggu untuk tanggal 7 ai. Pakon tim gugus koordinasi pe holi hanami. Terima kasih ma. Oke, cukup jelas. Untuk sisi sekretaris. Ya, terima kasih bani seksi bapa. Untuk penggalangan dananya ai tetap berkoordinasi nasiam pakon tim dana tene. Sintua Des Basar Sumbayak. Ya, ya, Pak ya, Tim, siap. Jadi ase tetap nasiam berkoordinasi teknis ni, naha ilaksanahon holi tetap berkoordinasi pakon tim dana. Jadi ai ma tugah-tugah nami, atap dong tugah-tugah hun sektor. Sektor 1 dong. Pas. Pas, betul pas. Ya, sektor 2. Lang dong sektor 2. Sektor 3. Oh, sektor 3 izin lagi huta. Sinyal kurang bagus. Coba mulai. Sektor 4. Ada saotik ra mungkin Pak Sekjen. Boi namin lewat WA grup nami nai. Karena dong piga-piga na domma pindah domisili, pindah sektor ma goran nokon. Songon na huban nami kan domma dong masuk, na terakhir on pakon Ecu, keluarga Ecu dong ma ra opat ma pindah hubani sektor 4. Nah, sektor 4 pe dong do pindah hu sektor 6. Secara administrasi hanami antar ketua sektor domma markoordinasi. Nah, ada mekanisme ini tapi dong do na porlu ilaporkon secara spesifik hubani nasiam pimpinan. Untuk perpindahan antar sektor, boi do patugah ma tong, tapi tugah-tugah na mage. Jadi nasiam halani kan satu sektor, data-data ni anggota jemaat ai, boi ma langsung papindah hita hun database ta kan, hita pengurus sektor adong be do database sektor 1 sampai sektor 6. Tene. Jadi anggo ma pindah, ya, anggo secara administrasi terkait dengan data, domma secara otomatis itambah hanami sektor nami. Maksud nami, untuk sistem pelaporan ni hubani nasiam pimpinan, da sonaha do mekanisme ni, nah, da maksud ai. Terima kasih. Laporan lah ibaen nasiam, artinya ai, misalnya keluarga non domma pindah hu sektor non, nah, nama sektor on. Ya, ai lah tugah-tugah nama buat nasiam hubani nami tene. Tapi database ni ai langsung koordinasi ma hita halani haganup ketua sektor do dong database sektor 1 sampai sektor 6. Jadi langsung papindah hita tene. Ya, hubani sektor 5 teng dong. Ya, sektor 6 nokan, permisi, dong kegiatan tene. Jadi terima kasih ma hubanta ganup. Ya, jadi ai ma tugah-tugah baen nami, dohar boi aha na dob irencanahon hita, boi mardalan dear. Ya, mungkin on hubani tim pengembangan domma draft buku, domma pedoman domma masuk hubani PHMJ, tinggal piga-piga halaman nai nama na lape selesai. Mungkin on tugas nami PHMJ adong piga-piga na lape isi hanami. Ya, rencana memang bani tanggal 14 soft launch-nya on, artini ai soft copy-na boi makin ai ibagi hubanta haganup tene. Jadi andohar boi sesuai jadwal bani tim pengembangan, boi torta haganup mardalan. Ai pe tek dong jon tim pengembangan, ketua, Sintua Riasman, tek dong pasal pedoman on. Adong Sintua Riasman. Ya, holi ma i grup majelis tene tek dong tugah-tugah tap mengenai buku pedoman on. Jadi ai ma tugah-tugah hubanta, jadi menutup pertemuanta, ai ma Sintua Zulkifli. Bere nai panorang. Sintua Jul. Tetapi Pak Sekjen, lagi bandara bah. Oh, ya, Pak Sekjen. Ih, menutup sere ma, Pak, kan tugas kam, Pak. Ih. Di bandara mau. Agak susah, Pak Sekjen. Mohon get penggalang bekam lo be. Ai ma. Ya, tetap dah. Ya, ya. Ini memang nggak jelas ini. Ya, minta tolong ma hubani Sintua Beni ra mandoding ra, ambe doding na, nai ma tonggo na. Sintua Marpel. Ah, lagi repot banget nih si Sora nih, Kak. Lagi makan dia. Oh, gitu. Iya. Ya, ise ma na boan doding on. Dokter Erida? Lang dong. Susah dodingna, nomor piga dodingna? Hah? Nomor piga? Ya, Sintua Lian ini mah bendoding, Sintua Lian. Oke, menurut. Tapi yang doding ini susah kumar, adalah kumar terbaik, terbaik. Nah, nomor piga dodingna, Jim? Dan ku perdiatan kalau bani ahad tai bah, bani bahan sermon tai. Bersedia. Dua sia-sia. Iya. Ya, supaya ma tutup kita sermonta. Ase perlu mandoding kita humbani Haleluya 299. Bait sada tene. Domma ihopkop Tuhan hu tonduyhu. Domma ihopkop Tuhan hu tonduyhu, ase maluah tonduyhu tongtong. Domma isasap Tuhan hu dosangku, ase manggoluh tonduyhu tongtong. Malas uhurhu, megah uhurhu, laho pasangapkon Tuhan bai goluhkon. Nai ma hapeni holong ni ateini, hita pe patut marholong tongtong. Ase pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham Jesus Kristus sonai age Tonduy Napansing, martarima kasih hanami hu Bamu Tuhan bani panorang on, na iahapkon hanami do tongon Tuhan, Ham do na manogu-nogu marmudu-mudu pargoluhan nami sonai age na patumpuhon hanami juak-juakMu majelis secara khusus i GKPS Cililitan bani parsermonan nami bagas borngin on ale Bapa. Domma tongon Tuhan itangkasi hanami hataMu marhitei ambilan sonai age sibasaon Tuhan. Porsaya do hanami hadir do Ham i tongah-tongah nami, na laho mambere pangarusion hubannami Tuhan. Ase marhitei hataMu na iparlajari hanami ibagas borngin on, margogoh hanami, boi hanami manghagoluhkon in, janah boi hanami padaskon in homa i tongah-tongah ni pelayanan nami i GKPS Cililitan ale Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, martarima kasih hanami hu Bamu bani kehadiran ni Bapa Pendeta sonai age inang penginjil wanita bani parsermonan nami, na boi mamboban hanami na laho mamparlajari hataMu. Ase marpasu-pasu Ham hubani Bapa Pandita sonai age penginjil wanita Tuhan. Bere Ham hubani sidea hasehaton sonai age hasurgiton, sonai age pangarusion na tarlobih hubani hataMu Tuhan. Ase marhitei